okay, plus minus 0.1 0. Okay, so you are able to accept anything between 9.9 hingga 10.1. Okay, so jadi you akan dapat 10.1. Okay, 10.1 berada di sini. Okay, 10.1. 9.9 berada somewhere sini. 9.9. Jadi anything in between you accept. Okay, yang terkeluar ni adalah tidak mengikut spesifikasi lah. Okay, mereka akan ada certain small percentage yang terkeluar. So jadi ini kalau macam ini kita kata proses natural variation lah. So sebab tak ada anything within this you accept. Kita boleh faham ke konsep variation ni? Hello? Boleh. Okay. Boleh, sir. Jadi kalau macam ni, dalam kes macam ni, apa yang kita dapati prosesnya tidak lagi tidak lagi apa kita panggil natural variation. Apa yang berlaku di sini adalah assignable variation, okay, ataupun assignable cost. Kerana apa? Shape-nya telah berubah, okay, dan juga lokasi centernya telah berubah. Asalnya dia macam ni. Tiba-tiba dia dah bergerak. Center dia sepatutnya di sini. Okay, di sini telah lari daripada garisan hitam. Dia telah shifted. Jadi kalau shifted sini maknanya kalau center dia 10, di sini dah mungkin 11. Okay, 11 dah terkeluar daripada specification. Begitu juga yang ini. Okay, telah terkeluar jadi 9 poin lebih ke kiri. Okay, yang ini pun sama. Centernya di sini. Okay, jadi this process adalah not stable. Not a stable process. Kerana apa? Kerana assignable cost. Okay, kerana ada assignable cost. Okay, boleh nampak So this is we call it assignable cost. Apa menyebab assignable cost? Mungkin mata alat sudah tumpul, mungkin berlaku gegaran, mungkin pekerja telah letih dan sebagainya. Okay, jadi perkara itu kita akan masukkan dalam control chart. Okay, jadi apabila kalau kita plotkan data-data dalam plot control chart, dia akan bentuk macam ni lah. Kita panggil carta kawalan atau control chart. Okay, so di sini akan ada dia punya sampel lah, subgroup, we call it subgroup. Subgroup. Satu titik yang kita buat ni sebenarnya boleh mewakili a small sample lah. Boleh jadi a small sample, mungkin sampel tak cukup buat histogram, tapi one of the sample dia mewakili sampel size yang tertentu, bersama ada 4 ataupun 5. Ini siap titik ni. So sini mungkin kita ambil pada pukul 8 pagi katakan. Di sini kita ambil pada pukul 9 pagi. Di sini kita ambil pada 10 pagi. Pukul 11. Pukul 12. Pukul 1 tengah hari. Pukul 2. Pukul 3. Pukul 4 dan seterusnya. Tetapi dalam control chart biasanya kita tak tulis jam lah. Kita biasanya tulis 1, 2, 3 macam tu saja sebagai label untuk sampel. So kita kata subgroup nombor 1, subgroup nombor 2, subgroup nombor 3, subgroup nombor 4. Okay, apa yang kita plot di sini adalah average. Okay, average kepada pengukuran tadi. Okay, di mana ini kita boleh katakan X bar chart. X bar adalah X bar adalah purata bagi nilai yang kita ukur. Dan titik garisan yang tengah ini kita panggil mean lah. Okay, ataupun average. Average. Okay, average. Average is we referring to sample. Kalau kita kata mean is we refer to population lah. Average. Dan di sini kita panggil upper control limit. Upper control limit. Ataupun dengan short form kita panggil UCL.
Okay, yang bawah ni kita panggil lower control limit. Okay, lower control limit. Lower control limit. Okay, so kalau kita plotkan data-data ini, okay, data-data ini kalau kita plotkan sebagai histogram, okay, sebagai histogram, apa yang kita akan dapati adalah, okay, kalau kita kumpulkan titik-titik ini semua ni, semua titik sekarang ni berada di dalam upper control limit dan lower control limit. Okay, berada dalam julat ni, kecuali satu titik ujung ni. Kalau dia terkeluar, menunjukkan proses mempunyai masalah. Kalau dia berada di dalam, secara umumnya kita kata proses masih lagi dalam kawalan. Okay, dalam kawalan. Kecuali dia menunjukkan pattern yang tidak normal. Okay, so jadi kita boleh sebenarnya plotkan titik-titik ini. Okay, kalau kita campurkan semua titik-titik ni, akhirnya sebenarnya kita boleh menunjukkan satu histogram yang mewakili normal distribution, kalau proses itu stabil. Ini kalau proses itu stabil. Apa yang saya tunjukkan di sini adalah frekuensi, berapa banyak titik. Kebanyakan titik akan berada pada focusing garisan tengah. Okay, kebanyakannya berada di garisan tengah ni. Okay, itu yang kita dapat di sini. Hanya sedikit saja yang berada di region yang jauh, yang menghampiri kepada control limit. Jadi kalau kita plotkan ini, kita akan dapat macam taburan normal distribution. Okay, so this is dalam bentuk histogram. Dan ini adalah dalam bentuk control chart. Okay, control chart. So what is control chart? Control chart is actually we are plotting some data, historical data. Okay, we want to distinguish between natural variation and assignable variation. Itu fungsi, ya. Fungsi control chart is to distinguish natural variation dengan assignable variation. Okay, to distinguish, untuk membezakan. Kalau kita plotkan proses data pada control chart, okay, kalau ada titik terkeluar ataupun menunjukkan pattern yang tidak random, itu adalah assignable process yang menyebabkan perkara tersebut berlaku. Kalau kita dapat perfect normal bell shape, okay, itu adalah natural variation. So this is normal bell shape lah. Okay, normal distribution, bentuknya bell shape. Okay, macam bentuk losing, itu adalah prosesnya, dia ada masalah. Tapi kalau bentuknya dah lari daripada bell shape, itu maknanya proses itu ada sedikit masalah lah. Okay, so I hope that you can go through this. Okay, also in your book, please read about central limit theorem. Okay, saya akan tanya kemudian next class what is central limit theorem. Okay, central limit theorem is very important for us to understand in understanding of the control chart. So this is showing the central limit theorem concept. Okay, the concept yang saya terangkan tadi, setting the control limit and so on. So this is what we call it X control limit yang saya tunjukkan tadi. This control limit, control limit, upper control limit, lower control limit, okay, the mean. Okay, so this is dalam bentuk chart lah, dalam bentuk chart. Okay, dan cara nak menentukan control limit, upper control limit, lower control limit, dan A ini data dalam table, ada faktor, setting the control limit and so on. So akhirnya kita akan dapat, biasanya chart ni kita guna bersama between X bar chart dengan R chart. X bar ni maknanya the mean, mean, the center. Center di sini adalah X, okay, dan R adalah menunjukkan range.
Okay, range. Okay, saya ingat itu saja untuk hari ini. I will continue for the lecture next class. Okay, saya sebenarnya pada hari Rabu kita ada kelas Rabu kan? Betul ya? Hello. Tapi hari Rabu ni saya ada tugasan lain. Okay. Tugasan rasmi yang lain. So boleh tak kalau hari kita buat sama ada hari Selasa, hari Selasa, hari sebelah petang pun tak apalah sebab saya hari Rabu dan Khamis memang saya tak available. Boleh tak kita gantikan kelas itu pada esok atau lusa, boleh tak? Kelas malam Boleh, boleh. boleh. Ha? Bila yang boleh tu? Waktu bila? Majority of you free. Selasa petang. Selasa petang. Selasa petang after 11 boleh tak? After 11, Selasa tak boleh lah. Tak boleh juga. Saya dah ada meeting lain. Kalau esok boleh tak? Esok petang Esok ada kelas. after 11 boleh. Kalau saya. After 11. After Orang 11. lain tak. Tak boleh, sir. Okey, kalau esok Tak boleh sir, ada lab. pukul 5 boleh tak? Pukul 5. 5.30. 5.30, 6.30. Ada lab. 5.30 ada lab. Dah habis. Just malam kot sir. Okey, tak apalah. Saya decide kemudian lah. Okay, so on Malam pun okey sir. apa? Malam. Okey, malam esok boleh? Kalau malam boleh sir. Malam esok pukul apa? Malam? Boleh. Oh ada Malam esok saya ada kelas lain. Ada kelas lain. Okey, tak apalah. Nanti bincang kemudian lah. Tapi hari Rabu tak ada kelas lah. Okay, you ada tugasan kan? So buat tugasan masa hari Rabu.